kuira wege ya mase mwikasi chiro ya Rio Sirius constituency ya South Mugirange County ya Kisii asabo igensemo ya bonchuli kurwase chire yugo kwana no mulikito Isaiah Maoberi skurarero nigo besokia na kolera serikali ya county ya Kisii asikeli basabire koroseri gwe chiro nabo ige chire ikorosi kuika ibirengo biwenerete elinde kire birengo bye chiro chinda sorogongo rwense ya Kenya asabire batwaliro mo chando chinga kichiga chembure nyingoro botirwa senchira yobo ikrano Ichiro ya Rio Siri ne yamo yechiro chichete nkumase county ya Kisii yuboigo ebebekaina amone county ya Kisii amone ya Migori naboigo ekoleta ibangena se county ya Kibire asinonya naboigo abawunchereria se chireyo bagendete kubalira asara magaye mbule nyinga yagendete gutwa yabawuchanani hali tukulia Jumapili naboigo koirera barabukorosia asara yechibesa chinyinge embure ya tulete mbakekera cyanga cyonse bikorwega metaro te korori kene nkiyo gakorira igeciro ebintu byane go byaire tu Jumapili byonse pya marangeti nkoni akaenda akairu na mache inkagenda nchikorwane mbure ko ngita korugoro ngachandeka ngokuranya serikali nerande tokonya asenkwara nanyora ngasete iyo ndabekeri sandiko ngale nacha kokorora litanga ntwaende mechi yabande twachikotura abanyane twacha korosaba bokombe twachaka gukorora abakungu twamanya gocha gutandika korengana amo nabawunchuriria bu nganonya ne chinchira bagwetera gucyase chire yo naboigo chinyomba cya kibara niko kiri umucando ase chire yo nganonya abarusi bango bagendete kurusia litwa aselinde kende tikeli serikali ya county agakora isengenjo gukora abokongu bwabo. Unapata njia ya kuingia kwanza kwa soko ni shida. Masa mingi mvua ikinyesha soko imeisha na county government inataka ushuru na penye tunafanyia kazi ni shida penyewe. Kende abachogi baito kende nkeyo bagokora sambiri ebacha batete chuogo ase togwetera tayo omo customer se go charo keche gokochoga ase taya gwetera ache gokogori nande bago toura chianga bago tote ingonya ntori gochogu twanore mesigo togendeka aina ara to chandire totete batote binga itogo chikome nari twatandikira twakorire abachogi ngaba batagetebesa nteto teibona egabana yaga etwere serenga ngaki igo toche te gokorore metaro gosenkoni toche tatabwecho gonera korere akara bagocha na abane chiro ne chipoti bagocha nacho mbanya komanye sechoere ase konya togwa konye mete moinaria omonto na akwa moro egeko mete ine yo monyana kubwetekana amo ne metaro emebe harase echireyo yunonya naboiga korekana irase kerwo nigo bono abantu abange batigeru chingoma nabandi nigo baganda takuru hari chingoma cyasenya gitari egento nonya naboiga batamanyeti ese bakurusi none chibesa cyokwebweneria ntobwate omonto itoyomo obunegete gwetere echireyo nyagitari epiri around yo bumiaine omonto ito taite county government emorwarie abwene egekora ne chiro gabunekera gosaba nabantu bami na kubwatekana amo nobokongu obwo abawunchureria bagendete gwitira bono nigo bagosereire ngati bari gochikurusi webango wika serikali ya county ya Kisii yorokirie emiroberi yo gochiko chaka korosi chireyo egento nonya nabo batebire buna nigo nonya nabo igo abawunchureria bange baranganya sengencho buna nigo obawunchureri bwabo bwatire nemechando nande twaigwana naiga goika sande yonye mbago toroseri gochoga nkoyoga korwa ubano togo sabanga ntubwati mugabana uratokonya kuikira igabuna turi. This thing is not political. Gore Kenyanza ne chibuti oichota ara ebweka origererie tali siasa okokorera tata inche ground acharoke buna ngeli buya bintorio siri mbiri buya tigagotiga abantu babo bakobekwa ase omorero nakorengana amono munyakiro gontenenera abwe chireyo nigaenekiri omukibwe serikali ya county yabekira nsemo uchikoene kinga nkorosire chireyo egere koene kinga abonchureri be chireyo konyora baleri bagaligia lyo korobonchureri togenda tagotumye account erinda ko abana byasara banyore obokoreri boro kurese account boro boronge goti abaremerari account bado nebwato muroberi yoja kobeka mungana maraming na drainage yaro sibu enjire takere namangana sa moyo bachenu public toilet nere account nere tigocha kwagajira abana byasara public toilet asa abantu bakanda nyomba cyobo cyane nigo barurekerero gucyasa serikali ya county wesoke bwikiranu nabo igokorera boronge ngamiroberi kiebegete mu kwenekinga korosi balechire yegera ko bali bagaligi yabonchoreri bechire gukora imirimo yabo ase chinchira cyo bwikiranu inkorpota liegeta senki yagatembe kuri gase chiro ya Rio Siri
Kutoka hase bunge ya South Mogrange kaunti ya Kisii, Elieta Liane, Isaiah Mawe.